Hoy presentaremos el tema modelo de cascada. Mi compañera Angélica Paulet Cruz Ovalle tuvo un problema familiar, así que presentaré su tema. ¿Qué es el modelo en cascada? El desarrollo en cascada es un procedimiento lineal que se caracteriza por dividir los procesos de desarrollo en sucesivas fases de proyecto. Al contrario que en los modelos iterativos, cada una de estas fases se ejecuta tan solo una vez. Los resultados de cada una de las fases sirven como hipótesis de partida para la siguiente. El modelo de cascada se utiliza especialmente en el desarrollo del software. En 2009, la compañía Toyota lo utilizó para impulsar su transición a lo digital. Cada vez más las empresas debían volcarse al software y a los sistemas de control automático de fallas. La empresa japonesa de autos utilizó la metodología en cascada para diseñar fases diferenciadas y no olvidarse de ningún requisito. Fases. Servicio. Una vez que se prueba que ha concluido con éxito, se autoriza la aplicación productiva del software. La última fase del modelo en cascada incluye la entrega y el mantenimiento de la mejora del software. Prueba. La fase prueba incluye integración del software en el entorno seleccionado. Por norma general, los productos del software se envían en primer lugar a usuarios con fines seleccionados en servicios beta. Las pruebas de aceptación desarrolladas en la fase de análisis permiten determinar si el software cumple con exigencias y con anterioridad. La fase del diseño sirve para formular una solución específica en base a exigencias, tareas y estrategias definidas en la fase anterior. En esta fase, los desarrolladores de los softwares se encargan de diseñar la arquitectura de software, así como un plan de diseño detallado del mismo proyecto. Implementación. La arquitectura del software concebida en la fase de diseño se ejecuta en la fase de implementación, la que se incluye la programación del software, la búsqueda de errores y las pruebas unitarias. Es una fase de implementación en el proyecto del software. Se transcurre o corresponde del lenguaje de programación. Son diversos componentes que se desarrollan por separado y se comprueban a través de las pruebas unitarias y se integran poco a poco en un producto final. Análisis. Es el estudio de viabilidad. Se evalúan los costes de la rentabilidad y una factibilidad del proyecto de un software. El estudio de viabilidad da como resultado un pliego de condiciones, una descripción general de los requisitos, un plan, una estimación financiera, así como una propuesta para el cliente, claro, si fuera necesario. A continuación se realizará una definición detallada de los requisitos, incluyendo un análisis de una situación de salida y un concepto, mientras que los análisis de salida se encargan de describir la problemática. El concepto ha de definir qué funciones y características debe de ofrecer el producto de software para cumplir sus correspondientes exigencias. Alguna de sus ventajas es que tiene una estructura sencilla, gracias a unas fases de proyecto claramente diferenciadas. Otra de las ventajas de la metodología de cascada es de que tiene una buena documentación del proceso de desarrollo a través de los hitos bien definidos. Los costes y la carga de trabajo se pueden estimar al comienzo del proyecto. Y aquellos proyectos que se estructuran en base al modelo en cascada se pueden representar cronológicamente en forma sencilla. Algunas desventajas del método de cascada es que por lo general los proyectos más complejos o de varios niveles no permiten su división en fases de proyecto claramente diferenciadas. Otra de las desventajas es el que poco margen para realizar ajustes a lo largo del proyecto debido a un cambio en las exigencias. También el uso final no se integra en el proceso de producción hasta que no termina la programación. Esta información les haya servido de ayuda para entender un poco mejor el método de cascada. Gracias por su atención. Hasta luego.